Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Maiv norm ziangh hoc dongh yie nyei qiex dangh duqv caux Ziouv yiem, yiem tin-dorngh yietc liuz njien-youh nyei dorngx duqv caux Ziouv yiem, duqv caux Ziouv yiem, orn-lorqc haic duqv caux Ziouv yiem. Yie qiex dangh yie nyei lingh wuonh duqv buangh Ziouv, duqv caux Ziouv yiem. Taux daaih nyei hnoi lingh wuonh leih nqoi sic duqv caux Ziouv yiem. Hnangv nor nor yiem loz deic-bung nqoi cuotv duqv caux Ziouv yiem, duqv caux Ziouv yiem, orn-lorqc haic duqv caux Ziouv yiem. Yie qiex dangh yie nyei lingh wuonh duqv buangh Ziouv, duqv caux Ziouv yiem. Oix zuqc diex jienv kouv naanc maaih lauh jiex duqv caux Ziouv yiem. Yiem tin-dorngh njien-youh yietc liuz maiv jomc duqv caux Ziouv yiem, duqv caux Ziouv yiem, orn-lorqc haic duqv caux Ziouv yiem. Yie qiex dangh yie nyei lingh wuonh duqv buangh Ziouv, duqv caux Ziouv yiem. Ging-Sou mengh nyei oc, gorngv mbuox mbuo sienx Tin-Hungh mienh, se gorngv mbuo haaix zanc qiex dangx oc, mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem. Naaiv yiem tin-dorngh gengh yietc liuz njien-youh nyei dorngx oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv. Weic naaiv, naaiv norm baamh gen naaiv mbuo yiem caamx baav yiem mv lauh nyei dorngx oc. Mbuo nyei yietc liuz nyei biauv naaic yiem wuov tin-dorngh. Weic naaiv mbuo oix zuqc ziangh norm-norm ziangh hoc, mv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen mv baac mbuo zuqc hnamv taux hoz nqaang nyei ziangh hoc. Naaiv norm baamh gen mbuo yiem maiv lauh oc. Diuh nzung hnangv naaiv gorngv. Naaiv norm baamh gen yie mbuo yiem maiv lauh. Yie mbuo nyei biauv za'gengh yiem tin-dorngh. Mbuo dauh dauh mienh biauv maiv haih ndutv daaih, cingx zuqc goiv hnyouv daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Naaiv norm baamh gen Tin-Hungh zeix daaih nzueic. Ih zanc nyei biauv hnangv mbuo hitv kuonx zaangc. Yietc liuz nyei dorngx gengh zien yiem tin-dorngh. Haaix dauh duqv yiem, yietc liuz duqv njien-youh. Maaih wuonh nyei baamh gen gengh kouv naanc. Maaih deix butv baengc, maaih deix yaac diev ngorc. Maaih deix ziangh hoc Saadaan daaih hoic mbuo. Zinh nyaanh zaux njang maaih duqv zien njien-youh. Yiem wuov tin-dorngh maiv zaux yaac maiv ngorc. Maaih zuqc butv baengc hnoi-hnoi a'hneiv haic. Mbuo nyei kouv naanc yietc zungv Ziouv mbenc sung. Yiem wuov tin-dorngh yietc liuz maiv goiv yienc. Yiem mbuo tin-dorngh yietc liuz duqv njien-youh. Yiem mbuo tin-dorngh yietc liuz duqv baengh orn. Mbuo mbenc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv. Ziouv za'gengh longx haic. Ziouv za'gengh hnamv yie mbuo baamh mienh. Ziouv za'gengh korv-lienh yie mbuo zuiz-mienh norm seix zaangc. Ziouv aac, Ziouv yaac gorngv laengz jienv bun yie mbuo maiv lauh yie mbuo duqv nzuonx tin-dorngh. Laengz zingh haic Ziouv. Yie mbuo yiem naaiv baamh gen za'gengh kouv haic. Ziex nyungc hoic yie mbuo nyei sin, hoic yie mbuo nyei lingh wuonh, yie mbuo nyei maengc. Mv baac nqa'haav hingv yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv zoux yie mbuo nyei Njoux Ziouv yaac zoux yie mbuo ziangh maengc nyei gorn. Hiuv duqv Ziouv haih dorh yie mbuo lingh wuonh mingh caux Ziouv yiem tin-dorngh, yietc liuz njien-youh nyei dorngx. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, mv zuqc duqv baengc, mv zuqc diev kouv. Laengz zingh Ziouv nyei waac bun yie mbuo se hnangv ndie nor zorc yie mbuo baengc, zorc yie mbuo lingh wuonh. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv zanc yie mbuo koi ziangh hoc dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ging-Sou njaaux taux fongc horc, haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc. Meih siou jaaix yiem maaih mengh hnyouv yiem wuov, haaix dauh zuangx camv ziouc siou duqv camv. Mouz laanh oix zuqc bun Ziouv ganh hnyouv dingc, bun yaac oix zuqc buangh hnyouv maaih korv-fiqv. Tin-Hungh hnamv nyei se nqoi ei nyei fongc horc. Tin-Hungh ziouc ceix en ceix fuqv bun mbuo. Gorx-youz, Tin-Hungh hnamv mbuo. Yie tov meih zorqv ganh bun Tin-Hungh, hnangv ziex nyei ga'naaiv fongc horc bun Ziouv, maaih maengc cing-nzengc benx zaangc Tin-Hungh. Oix zuqc bun Ziouv goiv yienv mbuo nyei hnyouv, fongc horc weic ziex duqv Ziouv nyei en zingh, fongc horc weic biux mengh gorngv Yesu zoux Ziouv, fongc horc weic benx buoqc zaangc ceng Tin-Hungh. So what is Memorial Day? Memorial Day hnoi naaiv Meiv Guoqv deic-bung hnangv njang hnoi mbuo buatc mienh mv zuqc zoux gong naaic, maaih haaix nyungc eix leiz? It's kind of the kickoff of the summer in a sense. Yietc nyungc eix leiz naaiv se gorngv yiem hnoi mingh douc nor benx yuoqv nyei ziangh hoc oc. Ninh mbuo deic-bung naaic hnangv nor. People go to the lake, have picnics, go fishing. Maaih deix mienh mingh wuov ndoqv mbatc mbiauz, mingh wuov ndoqv nziaauc oc, ziex nyungc nyei mingh juangc jienv ziqv orv, juangc jienv nyanc. And all of that is good, but what is this holiday really about? M'deix naaic yietc zungv longx nyei oc, mv baac zien-zien naaic, mv hnoi naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Memorial Day was originally called Decoration Day and is a day of remembrance for those who have died in the service of the United States of America in the military services. Naaiv mv hnoi naaiv zinh ndaangc nyei ziangh hoc naaic ginv daaih yietc benx lengc jeiv nyei hnoi bun jangx taux dongh wuov zoux baeng nyei mienh duqv ndortv maengc fai zuqc daic weic deic-bung oc, weic ninh mbuo siev maengc weic deic-bung, zoux daaih hnoi naaic bun mbuo jangx taux naaic dongh nyungc mienh. It started after the American Civil War in about 1868 to commemorate those who had given their life in that great battle from both the North and the South. There were about 600,000 people that died, men that died in the Civil War. Yiem wuov ndaangc dongh Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo ganh caux ninh mbuo ganh nyei deic-bung mborqv jaax oc, mv jiex naamh bung caux baqv bung mborqv jaax wuov liuz nor, maaih 600,000 dauh mienh daic oc. Liuz nor, yiem wuov 1868 wuov hnyangx wuov oc, liuz nor ninh mbuo zoux mv hnoi jiez gorn daaih bun ninh mbuo jangx taux dongh ninh mbuo oix zuqc siev ninh mbuo maengc, zoux baeng mienh oix zuqc ndortv ninh mbuo maengc weic deic-bung oc. Hnangv nor yiem naaic jiez gorn daaih. It now recognizes all who have died in the service of their country back to the Revolutionary War. So mv hnoi naaiv ih zanc naaiv funx daaih naaiv benx mv daan gorngv jangx taux zinh ndaangc nyei mienh, mv baac yiem zinh ndaangc taux ih zanc oc, dongh ninh mbuo nzuonx seix zoux baeng mienh nzuonx seix mienh ninh mbuo jangx taux hnoi. Flags are flown, offices are closed, parades are held, ceremonies at cemeteries. There are several here in Redding that are going to take place tomorrow. At the Tomb of the Unknown Soldier, either the president or the vice president will present a wreath Be sure and say thank you to a soldier over this weekend or a veteran, and celebrate the unofficial start of summer. Liuz mbuo buatc taux hungh diex naaic nor, hungh diex fai div hungh diex mienh oc, ninh mbuo dorh norm ga'naaiv mingh kuangx jienv wuov gorngv, mv deix baeng naaiv daic dongh yie mbuo jangx mv hiuv duqv ninh mbuo haaix dauh fai wuov deix kuangx jienv naaic oc, ninh mbuo benv naaic hnangv nor kuangx jienv naaic. Liuz mv daan hnangv, yiem mbuo nyei mungv, yiem mbuo nyei saengv oc, mbuo buatc taux ninh mbuo yaac maaih, mbuo buatc ndau mienh biopv nyei dorngx, mbuo buatc ninh mbuo dorh geh mingh baqv buangv nzengc. Yiem wuov jauv mbuo buatc ninh mbuo yangh weic zuqc ninh mbuo zoux nyungc-nyungc weic zuqc jangx taux nzuonx seix mienh oc, ninh mbuo zoux baeng duqv nzuonx seix. Mv baac dongh mbuo buangh zuqc dongh zoux baeng mienh mv gaengh nzuonx seix wuov deix yaac laengz zingh ninh mbuo oc, weic zuqc ninh mbuo zoux baeng fai ninh mbuo siev ninh mbuo nyei maengc weic mbuo nyei deic-bung. You'll notice in the center picture that there is a graveyard. Mbuo buatc yiem mbu'ndongx kuaaiv fangx wuov, mbuo buatc naaic dongh mienh biopv nyei dorngx. And you'll notice that those white grave markers are the markers for men that have given their life in service of our country and women, and also they are markers for people who have served in the military and are buried in those cemeteries at times. Caux mbuo buatc taux fangx naaic, deix naaic ninh mbuo zoux baeng nyei mienh oc, mv gunv m'jangc sieqv fai dongh ninh mbuo nzuonx seix ninh mbuo biopv dongh naaic yiem naaic. How many of you have ever seen one of those military cemeteries? Mbuo haaix dauh buatc jiex dongh biopv baeng dorngx nyei, ninh mbuo biopv dongh lengc jeiv benx baeng nyei dorngx, ninh mbuo biopv nyei dorngx? I know as I view those cemeteries, I'm very grateful for those who have served our country. Yie mangc taux deix mienh buatc ninh mbuo nyei benv, ninh mbuo biopv nyei dorngx deix ga'naaiv, ninh mbuo deix la'bieiv-don naaic, jangx taux naaiv gengh haiz a'hneiv nyei laengz zingh ninh mbuo zoux, zinh ndaangc ninh mbuo siev ninh mbuo maengc weic mbuo deic-bung. And I am very happy for the hope, the assurance of eternal life in Jesus Christ. Mv baac yie aengx gauh maaih lamh hnamv dorngx jiex oc, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo maaih lamh hnamv weic Yesu Giduc. But I'm also very sad at times. Mv baac nzunc baav yie yaac nzauh nyei. Because I realize that many of those who have given their lives in service of country are not in the presence of Jesus. Yie weic zuqc yie nzauh weic hnyouv maaih ziex dauh ninh mbuo siev ninh mbuo maengc oc, zuqc daic weic ninh mbuo deic-bung. Mv baac maaih camv nyei dongh deix mienh naaic, ninh mbuo mv sienx Yesu, ninh mbuo mv duqv yiem Yesu nza'hmien, mv duqv yiem tin-dorngh. Because while the hope of Jesus is available to all, not all accept that hope. Yiem Yesu naaic maaih lamh kaux dorngx, yiem Yesu naaic maaih lamh hnamv dorngx. Yesu nyei hnamv naaic bun taux dauh dauh mienh, mv baac mv zeiz dauh dauh mienh fai laanh laanh mienh zipv maaih lamh hnamv yiem Yesu. But that hope is very real. Mv baac maaih lamh hnamv naaic gengh zien nyei. And that hope is designed to give us comfort and encouragement. Maaih lamh hnamv Yesu naaic weic zuqc maaih naaic bun mbuo maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx yiem ninh. Not just in relation to those who have died in the service of country, but for any of our loved ones who have gone on before us. Maaih lamh hnamv yiem Yesu naaic mv zeiz gorngv bun taux baeng nyei mienh hnangv, mv baac bun taux mouz laanh mienh, dongh ziangh nyei mienh, fai gorngv bun taux nzuonx seix nyei mienh oc. And I would like to turn to a wonderful passage of Scripture this morning, one of my favorites. Ih ndorm oc, mbuo juangc jienv koi mingh taux dorh ninh oix jiex wuov yiemc Ging-Sou oc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv. 1 Thessalonians chapter 4, verses 13 through 18. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang 13 yiemc mingh taux 18 yiemc. Mbuo juangc jienv koi Ging-Sou oc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang 13 yiemc mingh taux 18 yiemc. Mbuo Mienh nyei sou yiem wuov 1750 wuov minc. Would you read the passage for us, brother? Hnangv nor mbuo juangc jienv doqc oc. Mbuo mangc jienv yie doqc. Ninh hnangv nor gorngv, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang 13 yiemc ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie mbuo oix meih mbuo zien-zien nyei hiuv duqv daic mingh nyei mienh hnangv haaix nor, weic bun meih mbuo maiv zuqc nzauh hnangv wuov deix maiv lamh hnamv nyei mienh nzauh nor. Yie mbuo sienx Yesu daic mingh aengx nangh daaih ziouc sienx Tin-Hungh, yaac oix dorh yietc zungv sienx Yesu nyei mienh dongh daic mingh wuov deix caux jienv Yesu yietc jauv aengx daaih. Ih zanc yie mbuo mbuox meih mbuo nyei se ziux Ziouv njaaux yie mbuo nyei waac. Ziouv aengx daaih wuov hnoi, mbuo corc ziangh jienv nyei mienh zungv maiv duqv mingh ndaangc daic mingh nyei mienh. Wuov zanc Ziouv ganh ziouc yiem wuov tin-dorngh njiec daaih, maaih qiex hatc mbui nyei, aengx maaih fin-mienh bieiv nyei qiex yaac maaih Tin-Hungh nyei nzatc mbui. Sienx liuz Giduc daic mingh wuov deix ziouc nangh daaih. Nqa'haav mbuo corc ziangh jienv nyei caux nangh daaih wuov deix ziouc faaux mingh yiem nzuonx, yiem mbuonx gu'nguaaic buangh Ziouv yiem wuov ndaamv-lungh. Hnangv naaic mbuo duqv yietc liuz caux Ziouv yiem. Weic naaiv oix zuqc longc naaiv deix waac laanh orn laanh nyei hnyouv. This passage talks about hope and comfort for those who believe in Jesus Christ. Mv deix Ging-Sou dorh jangx mbuo doqc naaic, bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx weic Yesu Giduc. Paul writes to these Thessalonians who have lost loved ones to tell them where their loved ones are. Ninh fiev mingh bun taux Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang mbuox taux ninh mbuo gorngv, dongh mbuo nyei mienh daic liuz wuov deix mienh orqc, ninh mbuo yiem haaix? But notice something very important. He says, I would not have you to be unaware, brothers. Ninh gorngv, ninh fiev ninh gorngv, ninh mv oix bun ninh mbuo haaix jangx ninh mbuo mv hiuv duqv fai gorngv maiv lamh hnamv dorngx nyei mienh, wuov nyungc mienh. So he addresses family. Mv baac ninh leiz jeiv gorngv taux ninh mbuo hmuangv doic orqc, fai jiu-baang hmuangv doic. Fellow Christians are brothers and sisters in the family of God. Sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo benx muoz-doic orqc, yiem Tin-Hungh nyei hmuangv doic, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. We have a heavenly Father. Mbuo maaih tin-dorngh Diex. When Jesus instructed his disciples in how to pray, he said, Pray in this manner, Our Father which art in heaven. Dongh Yesu njaaux ninh sai-gorx mbuo hnangv nor daux gaux, ninh gorngv mbuox ninh mbuo gorngv daux gaux, ninh gorngv, Mbuo nyei tin-dorngh Diex. God is not the father of everyone in a deep and personal sense. Tin-Hungh mv zeiz gorngv zoux dauh dauh mienh nyei Die orqc. In fact, to some very religious people in John chapter 8, Jesus said, You are of your father, the devil. Mv baac maaih ziex dauh zinh ndaangc ninh mbuo ei jienv lingc, ei jienv leiz nyungc, Yesu gorngv, Meih mbuo nyei die naaic se mienv nyei hungh. So it is possible even to be a very religious person, but the devil be your father. Haih nyei, mv gunv gorngv deix baav mbuo ei jienv lingc leiz latc nyei fai orqc, mv gunv mbuo fiou ziex nyungc yiem mbuo maengc fai orqc, mv baac deix baav mbuo nyei die naaic se mienv nyei hungh. But to those who truly trust in Jesus Christ, God is their Father. Mv baac taux haaix dauh gengh zien-zien sienx Yesu Giduc, Zaangc Diex se zoux meih nyei tin-dorngh Diex. In John 1:10 and 11, it is said, Jesus came unto his own, his own received him not, but to as many as received him, to them gave he the authority to be called the children of God. Ninh gorngv yiem Yo^han Sou ninh gorngv, mv baac dongh haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc wuov deix orqc, Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih lingc maaih leiz zoux ninh nyei naamh nyouz orqc. Are you truly a child of God this morning? Ih ndorm mbuo gengh hiuv duqv dingc mbuo gengh zoux ninh naamh nyouz nyei fai? It's not about being religious. Mv zeiz gorngv mbuo daaih zoux benx leiz nyei, hnangv gorngv mingh zoux leiz-baaix fai, mv zeiz gorngv mingh zoux leiz liuz benx Yesu naamh nyouz. It's not about being Christian in name, Buddhist, Muslim. It's about a relationship with Jesus. Mv zeiz gorngv mbuo lingc leiz, mv zeiz gorngv mbuo zaangc nyei orqc, mv baac mbuo hnangv nor caux Tin-Hungh maaih jiu tong. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. So what we first learn in this passage is that God is our Father, Christ is our Savior, and we are part of a forever family. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux nyei naaiv orqc, Zaangc Diex Tin-Hungh orqc, se benx mbuo nyei tin-dorngh Diex. Yesu Giduc se mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo se benx ninh nyei naamh nyouz, benx ninh hmuangv doic, yietc liuz nyei hmuangv doic. Now, once again, let's look at the verse, verse 13. Mbuo mangc 13 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv orqc. But I would not have you to be ignorant, brothers, concerning them which are asleep, that you sorrow not, even as others who have no hope. Ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie mbuo oix meih mbuo zien-zien nyei hiuv duqv daic mingh nyei mienh hnangv haaix nor, weic bun meih mbuo maiv zuqc nzauh hnangv wuov deix mienh maiv lamh hnamv nyei mienh nzauh nor. Who are the asleep that he's talking about? Haaix dauh dorh njormh nyei mienh orqc? Ninh gorngv taux gorngv daic mienh nyei mienh fai njormh nyei mienh. Ging-Sou gorngv njormh nor daic nyei mienh hnangv nor. Are they the people at the Mien Baptist Church this morning? I hope not. Haaix dauh njormh nyei mienh orqc? Mv zeiz naaiv mienh hnangv, daic mv zeiz orqc. They're asleep. It's a beautiful way to picture death. Njormh nor, yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv njormh, mv baac mbuo mienh waac faan gorngv daic naaiv orqc. Naaiv bun mbuo mangc taux fangx nzueic nyei fangx gorngv mienh daic nyei mienh naaiv hnangv ninh mbuo njormh nor. When someone passes away, it appears as though they are asleep. Ninh mbuo buatc ninh mbuo daic mienh nor, mbuo mangc buatc naaiv haaix jangx ninh mbuo njormh mingh hnangv. But they aren't really asleep, and we'll see that in a moment. Ninh mbuo zien-zien nor ninh mbuo mv njormh orqc, aav dangh mbuo buatc cing nyei. So he's speaking of death, and he says that we are not to sorrow as those who have no hope. Ninh gorngv taux daic mingh nyei mienh orqc, mbuo mv horpc zuqc nzauh hnangv dongh maiv lamh kaux dorngx nyei mienh nzauh wuov nor. So is it okay to cry and to be sorry and to hurt and have pain when our loved ones die? Mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei cien-ceqv doic, mbuo mun, mbuo nzauh horpc nyei fai? Yes, it is. Horpc zuqc nyei orqc, mbuo nzauh, mbuo hnyouv mun, mbuo nyiemv, horpc zuqc nyei. But not in the same way as those who don't know Jesus. Mv baac mv dungx nzauh, mv dungx mun hnangv dongh mienh hiuv duqv Yesu nyei mienh nzauh mun wuov nyungc. So there is a sorrow that we feel that is godly when we lose a loved one. Mbuo nyei mun, mbuo nyei nzauh naaic dongh ei Tin-Hungh nyei nyungc mun, ei Tin-Hungh nyungc nzauh. Se ganh nyungc. It's because we love them so deeply. Weic zuqc mbuo hnamv haic dongh wuov dauh mienh orqc, liuz nor mbuo nzauh taux, mbuo hnyouv mun taux. And our love in Christ makes that loss even more felt sometimes. Mbuo nyei hnamv bun taux Tin-Hungh liuz mbuo ndortv wuov dauh mienh zungv haih gauh mun deix. But there is a difference. Mv baac mbuo nyei nzauh, mbuo nyei mun naaic ganh nyungc nyei caux dongh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. We have hope. We have assurance would be the way you could translate that word. Mbuo maaih lamh hnamv, mbuo maaih lamh kaux dorngx orqc. God wants us to know that we know Him. Tin-Hungh oix mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hiuv duqv ninh, oix mbuo zoux nyei sic naaic bun cing gorngv mbuo hiuv duqv ninh. In 1 John 5:13, it says, "These things have I written unto you that believe on the name of the Son of God, that you may know that you have eternal life." Ninh gorngv, mv deix naaiv yie fiev daaih bun mbuo, bun mbuo haih sienx kaux Yesu, weic mbuo hiuv duqv Yesu, bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. And that eternal life gives us hope for the here and now, but also for the hereafter. Yietc liuz nyei maengc maaih lamh hnamv yiem Yesu naaic, mv daan gorngv ih zanc bun mbuo maaih lamh hnamv maaih lamh kaux ih zanc hnangv, mv baac bun mbuo hoz nqaang nyei ziangh hoc maaih lamh hnamv maaih lamh kaux dorngx fih hnangv. And that hope or that assurance is not just for me, but also for others that know Christ, and especially my loved ones. Maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, mv zeiz gorngv bun taux yie ganh hnangv, mv baac bun dongh yie hnamv nyei mienh fih hnangv nyei. Now, what is that hope of eternal life based in? Hnamv maaih lamh hnamv dorngx dongh hoz nqaang naaic, weic haaix nyungc? Notice it is based in belief in Jesus. Verse 14, "For if we believe that Jesus died and rose again, even so them also who sleep in Jesus will God bring with him." Yie mbuo sienx Yesu daic mingh aengx nangh daaih ziouc sienx Tin-Hungh yaac oix dorh yietc zungv sienx Yesu nyei mienh dongh daic mingh wuov deix caux jienv Yesu yietc jauv aengx daaih. Sienx orqc, sienx naaic jienv dongh naaic, ninh gorngv eix leiz naaic sienx Yesu naaic. That assurance comes from faith in Jesus Christ. Mbuo maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx weic zuqc mbuo sienx Yesu Giduc. Faith in Jesus Christ, who is God and man. Mbuo sienx Yesu benx buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Who lived a perfect life, died on Calvary's cross, and was raised from the dead on the third day. Ninh ziangh dunh yunh nyei maengc, daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih. And if we will believe that message, Zorqv mbuo sienx naaic kuv fienx, God will declare us righteous, Tin-Hungh ziouc bun mbuo caux ninh duqv horpc hnyouv, so that a holy God can have unholy me as part of his family. Wuov nzunc hnoi cing-nzengc nyei Tin-Hungh caux mbuo zuiz-mienh orqc, se daaih haih benx hmuangv doic weic zuqc ninh Dorn zoux nyei gong, ninh Dorn cing-nzengc nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz. So it's not about my good works, but about the work of Jesus for me. Mv zeiz gorngv yie zoux nyei kuv sic, mv baac weic zuqc Yesu zoux nyei kuv sic tengx yie dongh naaiv aqv. Salvation is a free gift. Njoux en se Tin-Hungh baeqc baeqc bun orqc, se daaih heuc njoux en. The Bible says, "For by grace you are saved through faith, that not of yourselves, it is a gift of God, not of works, lest any man should boast." Yiem E^fe^so Sou Tin-Hungh gorngv, mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, mv zeiz weic mbuo zoux nyei, weic naaiv mv bun haaix dauh haih ceng. So even death itself cannot separate us from our relationship with God and with the family of God forever. Mv gunv gorngv mbuo daic, mbuo nzuonx seix fai orqc, mv baac daic caux nzuonx seix corc mv haih leih bun mbuo caux Tin-Hungh yietc liuz. Notice how Paul expresses this in Romans chapter 8. Lomaa Sou da'betv zaang Baulo ninh gorngv orqc, What shall separate us from the love of Christ? Haaix nyungc haih leih bun mbuo haih caux Tin-Hungh leih nqoi leih ndutv? Shall tribulation or distress or persecution or famine or nakedness or peril or sword? Buangh kouv naanc, buangh naanc zingh, zuqc mienh zoux doqc, zoux hoic, zuqc daic fai zuqc hoic maengc nyei jauv fai? In verse 38, he says, "I am persuaded that neither death nor life, nor angels, nor principalities, nor things present, nor things to come." Ninh hiuv duqv dingc orqc, maiv maaih yietc nyungc, mv gunv yiem ziangh jienv fai nzuonx seix fai haaix nyungc fai, mv gunv maiv maaih yietc nyungc, ninh sienx hnangv nor. None of those things, he concludes with this, shall be able to separate us from the love of God which is in Christ Jesus our Lord. Mv maaih haaix nyungc haih leih ndutv orqc, bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo nyei. Mv gunv zuqc daic, zuqc buangh, zuqc kouv naanc, zuqc mienh hoic, zuqc nyungc-nyungc dongh ninh saauv jienv ziex nyungc naaic, mv maaih haaix nyungc haih leih ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Your loved ones who know Jesus have gone on to be with him. Se gorngv mbuo dongh maaih hnamv nyei mienh orqc, dongh ninh mbuo nzuonx seix, dongh ninh mbuo sienx Yesu wuov deix, ninh mbuo mingh caux Tin-Hungh yiem mi'aqv. And notice how that is so clearly taught back in our passage in 1 Thessalonians chapter 4. Mbuo buatc lorqc, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang mengh mengh nyei njaaux taux naaiv oc, dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh qiex dangx oc, duqv caux Tin-Hungh yiem mi'aqv, mengh nyei hnangv nor njaaux taux naaiv. They are with Jesus. Liuz ninh duqv caux Yesu yiem oc. Because when Jesus comes back, dongh Yesu aengx daaih da'nyeic wuov nzunc, guess who comes with him? Haaix dauh caux jienv ninh daaih? Our loved ones who have gone on. Dongh daic mingh nyei mienh nyei lingh wuonh oc, aengx caux jienv Yesu daaih nzunc. That's because they're already there with him. Weic zuqc deix mienh zungv yiem tin-dorngh caux jienv Yesu mi'aqv. Liuz Yesu daaih dorh dongh ziangh jienv wuov deix oc, ninh mbuo nyei lingh wuonh caux jienv daaih. Their body is in what looks like sleep. Ninh mbuo nyei sin oc, ih zanc haaix jangx njormh mi'aqv nor, mbuo biopv jienv ninh mbuo naaic. But their spirit, their soul is in the presence of the Lord. Mv baac ninh mbuo lingh wuonh oc, ih zanc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. In 2 Corinthians chapter 5, verse 10, the Apostle Paul says to be absent from the body is to be present, now present with the Lord. Baulo ninh gorngv haaix zanc mbuo qiex dangx wuov zanc, mbuo nyei lingh wuonh ziouc duqv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Duqv yiem Tin-Hungh nza'hmien nyei, qiex dangx wuov zanc hnangv, ninh lingh wuonh duqv yiem mi'aqv oc. Our loved ones are with him and present with him. Dongh mbuo hnamv nyei mienh, dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh wuov deix oc, mbuo nyei hmuangv doic wuov deix, ninh mbuo qiex dangx wuov zanc oc, Tin-Hungh dorh ninh yiem wuov ninh mbuo nza'hmien, Tin-Hungh nza'hmien mi'aqv. Where are they? Ninh mbuo yiem haaix nor? They're with Jesus. Ninh mbuo caux Yesu yiem oc. They're with Jesus in heaven. Ninh caux Yesu yiem wuov tin-dorngh. Heaven is the home of those who trust in Jesus Christ. Tin-dorngh se dongh benx biauv, dongh haaix dauh sienx kaux Yesu mienh nyei biauv. Jesus said in John 14, "I go to prepare a place for you." Yiem Yo^han Sou 14 zaang, Yesu gorngv, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo. And if I go away, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there you may be also. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx, yie nzuonx daaih dorh mbuo caux yie yiem. Yie yiem haaix, meih mbuo duqv caux yie yiem wuov. The place is prepared. Norm dorngx naaic liuc leiz ziangx mi'aqv. It has been prepared by Jesus Christ, who loved us so much that he came, became a man, lived a perfect life, died on Calvary's cross, raised from the dead, and offers the gift of salvation to all. Mv dauh dongh liuc leiz ziangx dorngx, Yesu Giduc nor, douz benx dauh baamh mienh. Liuz ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi ninh nangh daaih. Liuz mv daan hnangv, ninh nangh daaih, ninh dorh mbuo caux ninh yiem wuov yietc liuz. Heaven must be an incredible place. Tin-dorngh naaic mbuo hnamv zaaic gengh mbuoqc horngh peix fuc nyei dorngx nyei. In fact, Paul says in 1 Corinthians chapter 2, verse 9, "Eye has not seen, ear has not heard, neither has there entered into the heart of a man the things that God has prepared for those that love him." Baulo ninh gorngv, M'zing mv buatc jiex, m'normh mv haiz jiex, dongh Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun dongh hnamv Tin-Hungh wuov deix mienh yiem nyei dorngx naaic, mbuo hnamv zaaic. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. That's why Psalm 116, verse 5 says this, "Precious in the sight of the Lord is the homegoing of his saints." Yiem naaiv Singx Nzung Sou ninh gorngv gengh nzueic haic, longx haic, dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh duqv mingh Tin-Hungh nza'hmien fai gorngv duqv nzuonx seix nyei ziangh hoc naaic, sienx Tin-Hungh mienh naaic gengh benx nzueic nyei ziangh hoc. That home is in heaven with Jesus. Norm biauv naaic, dongh ninh mbuo nzuonx biauv nyei dorngx naaic, tin-dorngh oc, ninh mbuo biauv naaic hnangv nor. But my dear friends, not everyone goes to heaven. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, mienh muoz-doic aac, mv zeiz gorngv dauh dauh mienh mingh tin-dorngh. Jesus himself shared these words of warning. Yesu ganh donv deix waac oc, ninh gorngv, In Luke chapter 12, verse 4, he says this, Lugaa Sou oc, ninh hnangv naaiv gorngv, "Be not afraid of them that kill the body, and after that have no more that they can do." Mv dungx gamh nziex dongh mienh haih daix mbuo nyei sin, daix liuz mbuo sin, mbuo mv haih zoux haaix nyungc haaix nyungc. "But I forewarn you," Jesus says, Mv baac yie donv mbuo oc, "fear him who after he hath killed hath power to cast into hell." Zuqc gamh nziex dongh haih daix mbuo nyei sin, liuz wuov nzunc hnoi aengx haih dorh mbuo nyei lingh wuonh zoi njiec wuov douz-koiv. Jesus said more about hell than he did about heaven. Yesu ninh gorngv taux deic nyuoqc gauh camv jiex ninh gorngv taux tin-dorngh oc. Because he came that no one would have to go to hell. Weic zuqc ninh daaih oc, mv oix bun mienh oix zuqc mingh ndortv deic nyuoqc. He came to open the doors of heaven to all. Ninh daaih koi tin-dorngh nyei gaengh oc, bun mouz laanh mienh. But you must receive him. Mv baac laanh laanh mienh ganh oix zuqc zipv Yesu Giduc zoux Ziouv. Now, some people make light of hell and say, "It was a hell of a party." Maaih deix mienh gorngv deic nyuoqc naaiv daaih, ninh mbuo gorngv naaic jangx naaic mv kouv nyei dorngx, mv hniev nyei dorngx nyei, gorngv taux gorngv naaic deic nyuoqc fai gorngv deix longc benx waac-zanc nyei dorngx hnangv nyungc. There is no party in hell. Yiem deic nyuoqc naaic mv maaih dorngx gorngv ninh mbuo cangx heix oc, fai gorngv njien-youh a'hneiv nyei dorngx yiem deic nyuoqc naaic. It's an awful place. Yiem deic nyuoqc gengh kouv jiex nyei dorngx. And the Bible describes it in many negative ways. Ging-Sou naaiv gorngv mengh nyei bun mbuo mangc taux fangx naaic ziex nyungc kouv nyei fangx hnangv, deic nyuoqc naaic hnangv nor. In that same Gospel of Luke, Yiem Lugaa Sou fih hnangv nyei ninh gorngv taux, Jesus tells a story of a rich man and a man by the name of Lazarus, who was a poor but righteous man. Lugaa Sou oc, mbuo buatc taux Yesu gorngv taux waac, ninh gorngv taux maaih dauh butv-zoih mienh caux maaih dauh mienh jiex mienh heuc Laa^saa^latv. It says of this rich man in Luke chapter 16, verse 19, that he was clothed in royal clothing. Liuz yiem Lugaa Sou 16 zaang 19 yiemc ninh gorngv butv-zoih mienh zuqv ciou zuqv dunc nyei lui-houx oc, gengh maaih lui-houx jaaix jiex nyei lui-houx zuqv hnangv nyei. He lived in an extravagant life. Ninh ziangh nyei maengc naaic haaix nyungc baac baamh gen ga'naaiv naaic mbuo buatc maaih nzoih. But there was a poor man by the name of Lazarus who was even full of sickness. Liuz mv baac maaih dauh mienh jiex mienh heuc Laa^saa^latv oc, mv daan gorngv ninh jiex gorngv hnangv baac ninh sin yaac maaih baengc. And while the rich man had more and more and more than enough to eat, Butv-zoih mienh maaih camv maaih camv, nyanc zungv nyanc mv hingh, nyanc zungv nyanc mv nzengc. The poor man Lazarus wanted to just eat the crumbs from the rich man's table. Mv dauh mienh jiex mienh naaiv duqv nzaaux hnangv hmeiv nyanc yiem dauh butv-zoih mienh dorngx ninh zungv a'hneiv aqv. They both died. Mv baac liuz mv deix i dauh mienh maaih hnoi nor ziouc daic mi'aqv. And the beggar was taken to Abraham's bosom. Mv baac mv dauh mienh jiex mienh oc, dongh nzaaux hnangv hmeiv nyanc nyei mienh, Tin-Hungh dorh ninh mingh wuov Apc^laa^ham nyei nza'hmien. That's the place in the Old Testament of the righteous dead. Yiem wuov loz-ngaengc waac nor, haaix dauh yiem Apc^laa^ham nza'hmien maaih eix leiz gorngv ninh mbuo zoux kuv sic mienh, ziangh sienx Tin-Hungh mienh fai oc, hiuv duqv Tin-Hungh mienh nor, yiem naaic dongh longx nyei dorngx tin-dorngh fai. The rich man died and was buried. Butv-zoih mienh daic mingh yaac biopv jienv fih hnangv nyei. And it says, "And in hell he lifted up his eyes, being in torment." Ninh gorngv yiem deic nyuoqc oc, ninh nungx ninh m'zing daaih oc, gengh zuqc zeix kouv haic yiem wuov deic nyuoqc. It says, in fact, torments. Ninh gorngv mv zeiz gorngv zeix hnangv, mv baac Janx nyei waac gorngv zeix ziex nyungc zeix. Janx nyei waac bun cing mbuo gorngv naaic mv zeiz zeix nzunc hnangv, ziangh zanc-zanc zeix, maaih ziex nyungc zeix eix leiz naaic hnangv nor. I believe those are psychological, Mv daaih gorngv zeix nqorngv-famv oc, physical, zeix sin oc, involving all of the senses. Nyungc-nyungc dongh mbuo haih hiuv duqv taux, haih hnamv duqv taux, haih hnomv duqv taux nyei oc, haih muoqv duqv taux nyei zeix nzengc aqv. And from his place in hell, this rich man cried out. Yiem wuov deic nyuoqc oc, mv dauh mienh ninh tov cuotv daaih gorngv, He said, "Have mercy on me and send Lazarus that he may dip the tip of his finger in water and cool my tongue, for I am in torment in this flame." Ninh gorngv tov bun wuov Laa^saa^latv diemv ninh, nongc ninh buoz diemv deix wuom daaih an nyei mbietc oc. Yiem naaiv deic nyuoqc gengh douz gengh ziec jienv kouv haic. There is no party in hell. Yiem deic nyuoqc naaic mv maaih dorngx gorngv cangx heix fai muonh. Mbuo nyei waac gorngv oc. Some people say, "I want to go to hell because that's where all my friends are going to be." Maaih deix mienh gorngv, yie mingh deic nyuoqc hnangv lorqc, nyei doic camv gorngv mingh wuov. They won't do you any good there. Meih doic mingh taux wuov mv tengx duqv haaix nyungc meih lorqc, yiem wuov deic nyuoqc nor. You'll find yourself alone. Yiem wuov deic nyuoqc naaic meih ganh nduqc dauh lengh lengc nyei diev kouv. You'll find yourself separated from God. Meih hiuv duqv gorngv meih ganh yietc dauh leih Tin-Hungh yietc liuz yietc seix. You'll find yourself separated from hope. Liuz meih yaac yietc liuz maiv lamh hnamv dorngx, maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh bangc dorngx. So if you are here this morning and you are not sure that you know Jesus Christ, make sure you place your faith in Him today. Se gorngv yiem naaiv mienh oc, se gorngv mbuo mv hiuv duqv gorngv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv oc, ih hnoi bun mbuo zuqc hiuv duqv dingc gorngv bun ninh zoux mbuo nyei Ziouv, zoux mbuo Njoux Ziouv, gunv mbuo nyei maengc. Behold, now is the day of salvation. Ih hnoi benx njoux en nyei hnoi oc. There is never a time to put it off. Mv maaih ziangh hoc gorngv, yie zuov dangh maah, zuov dangh maah, zuov deix maah, guangc jienv ziangh hoc mingh. For none of us knows how much time we have. Weic zuqc mbuo mv maaih haaix dauh hiuv duqv gorngv mbuo maaih ziangh hoc haaix ndaauv. Your life is even as a vapor that appears for a little while and then vanishes away. Mbuo nyei maengc hnangv mbiungc-suiv imx nor, lungh ndorm zanc cuotv daaih njiec mv dien hnangv, liuz dangh liemh zeih zanc mv buatc deix mbiungc-suiv imx mi'aqv. Like a morning mist that's there and then it's gone. Hnangv mbiungc-suiv imx lungh ndorm zanc nor, mbuo buatc mv dien yiem naaiv hnangv, dangh zanc liemh zeih haaix zanc zungv mv buatc mi'aqv. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, ndongc naaic siepv, ndongc naaic nangv. Working with those 30-year-old young men yesterday, A'hnoi ninh caux wuov deix 30 hnyangx nyei mienh lunx mienh goix ndiangx. I realized, where has my life gone? Ninh hnamv taux gorngv, o, nyei maengc za'naaic ziangh hoc jiex naaic siepv mingh haaix ndau nzengc mi'aqv. Now, don't get me wrong, I'm glad to still be here. Mv dungx bieqc hnyouv dorngc oc. Yie a'hneiv nyei, yie corc maaih maengc ziangh ih zanc nyei. I'm glad to still chop wood. Yie corc a'hneiv yie haih piqv ndiangx fai goix ndiangx nyei. But you never know how long you have. Mv baac meih mv hiuv duqv gorngv aengx maaih ziangh hoc haaix lauh oc. And all of us have lost loved ones that are older, and some of us have lost loved ones that are younger. Mbuo maaih deix mbuo ndortv mbuo nyei hmuangv doic, ndortv mbuo hnamv nyei mienh, maaih deix gauh gox deix mbuo, maaih deix gauh lunx deix mbuo. My own father died when he was 41 years of age. Ninh nyei die oc, 41 hnyangx hnangv daic mi'aqv. I have outlived him by 24 years. Ninh zungv ziangh duqv 24 hnyangx gauh ndaauv deix ninh nyei die mi'aqv. Are you ready to meet the Lord? Mbuo mbenc ziangx oc, duqv buangh Yesu Giduc nyei fai? Heaven is God's hope for you. Tin-dorngh se oc, Tin-Hungh naaic bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx aqv. Ninh nyei bun mbuo naaic hnangv nor dongh naaic aqv. And it comes by believing in Jesus. Mbuo haih duqv mingh naaic, haih duqv yiem naaic weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Verse 15 now in 1 Thessalonians 4 says this. 15 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc. For this we say unto you by the word of the Lord, that we who are alive and remain unto the coming of the Lord shall not precede those who are asleep. Ih zanc yie mbuo mbuox meih mbuo nyei se ziux Ziouv njaaux yie mbuo nyei waac. Ziouv aengx daaih wuov hnoi, mbuo corc ziangh jienv nyei mienh zungv maiv duqv mingh ndaangc daic mingh nyei mienh. There's a great day coming. Maaih hnoi taux oc, dongh longx nyei hnoi taux. It's the day of resurrection. Mv hnoi dongh daic mingh aengx nangh daaih nyei hnoi. And our loved ones who have gone on will be raised before us. Dongh daic mingh nyei mienh oc, ninh mbuo nyei sin aengx duqv nangh ndaangc mbuo. And then if we are alive when Jesus comes back with them for their bodies, Se gorngv mbuo corc ziangh jienv nyei ziangh hoc, dongh Yesu daaih dorh ninh mbuo nyei sin nyei ziangh hoc, in a moment, in a twinkling of an eye, we will be changed. Hnangv mbuo nqipv m'zing nor, liemh zeih hnangv mbuo nyei sin, dongh ziangh jienv nyei mienh nyei sin yaac goiv yienc. And this corruptible will put on incorruption. Dongh haih daic nyei sin duqv benx goiv yienc nyei sin. And this mortal will put on immortality. Liuz dongh mbuo haih daic nyei sin oc, mbuo duqv yietc liuz ziangh jienv nyei sin. And Paul says here in 1 Thessalonians, and so we will ever be with the Lord. Liuz Baulo gorngv, weic naaiv mbuo yietc liuz duqv caux ninh yiem wuov. The Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, with the trump of God, and the dead in Christ shall rise first. Ninh gorngv Tin-Hungh njiec daaih maaih qiex hatc mbui nyei oc, liuz maaih jienv fin-mienh nyei qiex mbui nyei, liuz dongh daic mingh wuov deix ninh mbuo nangh ndaangc. They'll put on permanent, eternal resurrection bodies. Ninh mbuo maaih dauh yietc liuz mv haih daic, yietc liuz mv haih huv, yietc liuz ziangh jienv nyei sin. Then we who are alive and remain will be caught up together with them. Liuz mbuo dorh ziangh jienv mienh oc, duqv caux ninh mbuo yiem wuov oc, buangh ninh yiem wuov mbuonx gu'nguaaic. Will be raptured up. Dongh Tin-Hungh dorh mbuo mingh oc, caux ninh yiem wuov yiem. This Greek word, arpazo, is where we get that word rapture. Mv joux waac naaiv oc, Janx-Gikc waac gorngv daaih bun mbuo maaih leiz gorngv dongh mbuo liemh zeih duqv goiv yienc duqv caux Tin-Hungh yiem, buangh Tin-Hungh yiem wuov mbuonx dongh joux waac. It means to be snatched out, to be caught up and away. Maaih eix leiz gorngv haaix jangx Tin-Hungh, Yesu daaih da'nyeic nzunc naaic ninh nyiepv mbuo faaux nyei joux waac, wuov hnangv mbuo nyiepv ga'naaiv oc, nyiepv nyim fai Tin-Hungh daaih taux nyiepv mbuo faaux duqv caux ninh yiem wuov. And that great event could take place now. Norm dongh Yesu daaih da'nyeic nzunc naaic, mbuo mv hiuv duqv haaix zanc mv baac mv maaih haaix nyungc nqaeqv jienv mbu'ndongx ih zanc haih cuotv daaih nyei norm ziangh hoc. And we will be with the Lord. Liuz mbuo duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem wuov. And we will be with our loved ones. Liuz mbuo yaac duqv caux dongh mbuo hnamv nyei muoz-doic cien-ceqv, dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem wuov tin-dorngh. We will know him. Mbuo yaac hiuv duqv Yesu Giduc. Zechariah 12:10 says we will know him by the print of the nails in his hands. Douc waac mienh gorngv mbuo hiuv duqv Yesu Giduc weic zuqc ninh nyei buoz oc maaih jienv ding, fai gorngv maaih jienv wuov mbuo buatc ninh mbuo ding jiex ninh, maaih naanx. We will see him whose hands were pierced for us. Mbuo buatc dongh ninh nyei buoz zuqc ding daic, ding mun weic mbuo. And as surely as we will see him, we will see them. Mbuo mv daan gorngv mbuo buatc mbuo nyei Ziouv, mbuo yaac buatc mbuo nyei cien-ceqv muoz-doic, mbuo nyei hnamv nyei mienh. And as surely as we will know him, we will know them. Mv daan gorngv mbuo hiuv duqv Zaangc Diex, mbuo yaac hiuv duqv mbuo nyei cien-ceqv muoz-doic yiem wuov tin-dorngh. And we will forever be with the Lord. Liuz mbuo yietc liuz duqv caux mbuo nyei Zaangc Diex yiem wuov tin-dorngh. These are words to give us comfort. Mv deix waac dongh ih hnoi mbuo hoqc nyei naaiv, bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx, bun mbuo maaih lamh kaux dorngx, benx orn nyei, bun mbuo taux mbuo nyei maengc. The word to comfort means to come alongside. Orn fai gorngv bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx naaic, mbuo daaih taux ga'hlen qam jienv. I remember when my father died, I was only 15, and I remember people who came alongside and gave me a hug. Ninh jangx duqv ninh die daic oc, ninh duqv 15 hnyangx hnangv. Maaih mienh camv nyei daaih taux ninh ga'hlen qam jienv ninh, orn ninh hnyouv. I remember those who encouraged me with their words. Ninh jangx duqv dongh mienh gorngv nyei joux-joux waac orn ninh taux ninh die daic nyei ziangh hoc wuov. My high school principal that said, "Dan, I'm your brother in Christ, and I'm praying for you." Liuz wuov zanc maaih dauh nor, dongh gunv horqc nyei mienh oc, ninh doqc sou nyei gunv horqc nyei mienh daaih qam jienv ninh gorngv, "Yie zoux meih nyei muoz-doic gorx-youz, sienx Tin-Hungh mienh gorx-youz, yie daux gaux weic meih." I remember dear ladies who brought cakes and sweets to share with my family during the time of mourning. Ninh jangx zuqc jiu-baang mienh maaih ziex dauh dorh ga'naaiv nyanc daaih, weic zuqc ninh mbuo maaih nzauh maaih kouv, ninh mbuo dorh daaih bun ninh mbuo nyanc. I remember people who came to my father's funeral and got on their knees in front of his casket and prayed. Liuz maaih ziex dauh mienh taux ninh die nza'hmien daaih dongh ninh mbuo biopv wuov oc, ninh mbuo gueic jienv daux gaux. All of those things were encouragements to me. M'deix yietc zungv mienh hnangv nor zoux benx fangx naaic, benx orn ninh nyei hnyouv, tengx ninh orn ninh. You have a ministry of encouragement. Mbuo mouz laanh mienh mbuo maaih gong oc, benx orn mienh nyei hnyouv nyei mienh nyei gong. And it's not just for the time when our loved ones pass away, but it's for every day. Mv daan gorngv mienh nzuonx seix mbuo mingh orn mienh nyei hnyouv hnangv, mv baac hnoi-hnoi horpc zuqc maaih longc ziangh hoc longc waac orn mienh nyei hnyouv. Look for the word of hope and the word of courage that you can share with someone. Lorz qangx, lorz ziangh hoc daaih orn mienh nyei hnyouv oc, dongh buatc mienh maiv lamh kaux dorngx wuov, mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac daaih tengx bun ninh mbuo maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, dorh daaih orn ninh mbuo. A number of years ago, when my daughter, who is now 37, was an 18-year-old teenager, Ziex hnyangx jiex daaih oc, ih zanc ninh sieqv duqv 30 lengh hnyangx aqv, mv baac 18 hnyangx ziangh hoc, ninh sieqv duqv 18 hnyangx ziangh hoc, we were moving to another community ninh mbuo suiv dorngx to pastor another church. Ninh mingh zoux zunh doz mienh yiem ganh norm jiu-baang. My daughter had grown up in the previous community since the time she was a baby in arms. Liuz ninh sieqv naaic wuov zanc ninh benx gu'nguaaz hnangv, yiem norm dorngx aqv, yiem norm biauv aqv. Liuz ih zanc ninh 18 hnyangx, ninh mbuo suiv mingh ganh norm dorngx. She was graduating from high school and going off to college. Ninh doqc ziangx high school mi'aqv, liuz ninh mingh doqc college aqv. She had a couple of questions for my wife. Ninh maaih i ziex joux waac oix naaic taux ninh nyei auv, ninh nyei maa. "Mom, will I have a room in our new house?" Ninh gorngv, "Maa, mingh taux siang-dorngx nor, yie ganh maaih dorngx bueix qongx nyei fai?" We said, "Yes, Becky, you will always have a room in our house." Ninh gorngv mbuox ninh mbuo, ninh gorngv ndaangc ninh mingh, ninh gorngv, "O, yie mbuo biauv nor, zanc-zanc maaih qongx bun meih bueix nyei." And then she said something that was most telling. Ninh gorngv, ninh gorngv joux waac daaih gengh haiz ninh mbuo mv haih la'kuqv oc, yiem ninh hnyouv ninh hiuv duqv gorngv zoux hnyouv ninh naaic. She said, "Mom, who is going to tell me that I'm pretty?" "Maa, yie naaiv mingh haaix dauh gorngv mbuox yie gorngv yie naaic se nzueic?" And my wife said, "What do you mean?" Ninh gorngv, "Meih gorngv naaic maaih haaix nyungc eix leiz aqv, meih hnangv nor naaic naaic?" She said, "Mom, since I was a little girl, Ninh gorngv, "Maa, wuov zanc yie faix nyei zoux gu'nguaaz ziangh hoc taux ih zanc, every Sunday without fail, norm-norm buoqc zaangc nyei hnoi mv piatv jiex nzunc, Mr. Throp would tell me I was pretty." Maaih dauh ong naaic yiem wuov jiu-baang gorngv, "O, meih gengh nzueic haic niaa." Ih hnoi dongh dauh ong naaic yiem norm jiu-baang haaix zanc aqv gorngv orn jienv ninh. Mr. Throp was an older man in our congregation. Mv dauh ong naaiv gox oc, yiem ninh mbuo jiu-baang liuz haaix zanc orn jienv ninh nyei sieqv oc, ninh zoux zunh doz mienh norm jiu-baang orn jienv ninh sieqv gorngv, "O, meih ih hnoi zorng duqv nzueic haic niaa." And every Sunday he would tell my daughter from the time she was this tall to the time she was this tall. Yiem ninh sieqv faix nyei ziangh hoc mingh taux naaiv hlo coc, norm-norm buoqc zaangc hnoi ninh gorngv mbuox ninh nyei sieqv gorngv, "You look so pretty today." "Ih hnoi meih gengh buatc nzueic haic niaa, ih hnoi aac." That made an incredible impression upon my daughter. Weic zuqc mv dauh ong hnangv nor gorngv orn ninh nyei sieqv oc, liuz ih zanc ninh sieqv hlo daaih zuqc suiv dorngx, gengh orn duqv ninh sieqv nyei hnyouv longx gormx fungc aqv, zoux daaih bun ninh sieqv a'hneiv oc. God has called you to encourage each other. Tin-Hungh heuc mbuo oc, laanh orn laanh nyei hnyouv. We encourage each other by our shared faith in Jesus Christ. Mbuo haih orn laanh orn laanh hnyouv weic zuqc mbuo nyei sienx fim Yesu Giduc. We encourage each other with words of courage and encouragement. Mbuo haih orn mienh hnyouv weic zuqc mbuo longc mbuo nyei waac gorngv daaih orn mienh, gorngv daaih nyei nor zorc mienh, fai gorngv daaih nunz mienh. Realize today that our faith is the most precious thing. Zuqc hiuv duqv gorngv ih hnoi oc, mbuo nyei sienx fim gengh jaaix haic yiem Yesu Giduc naaic. It equips us for life and for eternity. Mv daan gorngv mbuo nyei sienx fim naaic ih zanc liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc, tengx mbuo yiem naaiv seix zaangc, mv baac bun mbuo yietc liuz yietc seix. Shall we pray together? Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Dear Father in heaven, Zaangc Diex, thank you for these words of encouragement and truth. Laengz zingh mv deix zien nyei waac, laengz zingh mv deix waac dongh orn yie mbuo nyei waac. I pray for anyone here today. Ih ndorm yie laengz jeiv daux gaux weic yiem naaiv nyei mienh. Anyone here today that might not know Jesus for sure. Haaix dauh yiem naaiv mienh dongh ninh mbuo mv hiuv duqv dingc gorngv ninh mbuo sienx Ziouv Yesu Giduc nyei mienh, I pray that they would ask Jesus to be their personal Savior. Yie tov bun ninh mbuo haih hiuv duqv, bun ninh mbuo haih tov Yesu Giduc zoux ninh mbuo Njoux Ziouv. I pray that they would believe that He is God and man. Yie tov bun ninh mbuo haih hiuv duqv dingc gorngv, bun ninh mbuo haih sienx gorngv meih se doz benx dauh baamh mienh. That He died on the cross to pay for our sins. Meih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic zuoqc yie mbuo, maaiz yie mbuo nyei zuiz. That He was raised from the dead on the third day. Liuz da'faam hnoi meih aengx nangh daaih. And that they would accept today the free gift of salvation in Jesus Christ. Liuz bun ninh mbuo haih zipv njoux en yiem Yesu Giduc. Lord, I pray for us as Christian brothers and sisters. Ih hnoi laengz jeiv daux gaux weic yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, that we would be faithful to encourage each other bun yie mbuo ziepc zuoqv nyei laanh haih orn laanh nyei hnyouv, by words and actions that reflect what it means to be a follower of Jesus. Longc yie mbuo nzuih gorngv, longc yie mbuo maengc ziangh benx fangx benx mbiuv gorngv yie mbuo benx sienx Yesu Giduc nyei mienh. In Jesus' name I pray. Dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Amen. Amen. Laengz zingh ih ndorm Pastor Dan dorh Tin-Hungh nyei waac daaih bun mbuo. Mbuo baaux gunv nyei nzung se da'hnangv jangx mbuo haiz nor ih ndorm, weic Tin-Hungh mbenc ziangx dorngx bun mbuo, weic zuqc Yesu zoux nyei gong bun mbuo haih maaih yietc liuz nyei maengc, mbuo haih caux ninh yiem. Mbuo yaac fih hnangv nyei haih laanh buatc laanh, haih caux jiu tong aengx mingh wuov douc oc. Weic naaiv mbuo za'gengh maaih lamh hnamv yiem Ziouv Yesu oc. Tin-dorngh maiv kuh yiem nyei dorngx longx haic. Se gorngv mbuo sienx duqv longx Ziouv duqv buatc, Tin-Hungh zanc-zanc yiem wuov zuov jienv mbuo. Ih zanc mbenc ziangx zipv sienx ninh nyei mienh, aengx maaih lauh taux ziangh hoc mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Aengx maaih lauh taux ziangh hoc mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Yiem wuov yie oix baaux nzung ceng Zaangc Diex. Yiem tin-dorngh mbuo a'hneiv zien njien-youh. Yietc liuz maiv zuqc butv-baengc yaac maiv nzauh, weic zuqc wuov mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Aengx maaih lauh taux ziangh hoc mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Aengx maaih lauh taux ziangh hoc mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Dongh Zaangc Diex ceix zingh nyei daaih bun mienh, bun mienh sienx kaux ninh Ziouv duqv baengh orn. Mbuo maaih zuiz Tin-Hungh yaac tengx guangc nzengc. Tin-Hungh hnangv naaiv bun cing ninh hnamv mbuo. Aengx maaih lauh taux ziangh hoc mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Aengx maaih lauh taux ziangh hoc mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daaih daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc zoux, oix zuqc ziangh weic bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic naaiv tov bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc taux mbuo aengx duqv buangh nzunc.